Nýtt spálíkan fyrir COVID-19 gerir ráð fyrir að mest 2300 smitist hérlendis en áður var talið að allt að 6000 gætu veikst. Ekki talin hætta á að sýnatökupinnar sem notaðir eru til að greina smit klárist. 4500 sóttu hlutabætur hjá Vinnumálastofnun á fyrstu 6 klukkustundunum eftir að opnað var fyrir umsóknir. Lægst hægt að fara niður í 25% starfshlutfall og fá bætur á móti. Samdráttur á árinu gæti orðið allt að 5% ef svartsýnni sviðsmynd Seðlabankans gengur eftir. Seðlabankastjóri segir enga þörf á að setja þak á verðtryggingu enda ekkert útlit fyrir verðbólgu. Staðfest dauðsföll vegna COVID-19 eru orðin fleiri á Spáni en í Kína. Neðanjarðarlestir voru yfirfullar í Lundunum í gær, þrátt fyrir útgöngubann og Karl Bretaprins smitaður af veirunni. Útgöngubann, óvissa og skólahald heima meðal þess sem blasir við fjölmörgum Íslendingum sem búsettir eru víða heim. Fólk vonar það besta og sendir góðar kveðjur heim. Gott kvöld. Þessi fréttatími táknmálstúlkaður á RÚV 2 og RÚV.is. Gert ráð fyrir því að ríflega 1500 Íslendingar greinist með koronaveiruna eða í versta falli 2300, samkvæmt uppfærðu spálíkani Háskóla Íslands. Spáin hefur breyst töluvert frá því í byrjun vikunnar, þegar svartsýnasta spá gerði ráð fyrir að allt að 6000 myndu veikjast. Enn gert ráð fyrir að faraldurinn nái hámarki í byrjun apríl. Gert ráð fyrir að á meðan hann gengur yfir muni rúmlega 100 manns þurfa að leggjast inn á sjúkrahús en gætu orðið hátt í 160 samkvæmt svartsýnustu spá. 13 gætu veikst alvarlega og þurft að liggja á gjörgæslu á tímabilinu eða 23 samkvæmt svartsýnustu spá. Meiri hluti þeirra sem greindust með koronaveiru smit hérlendis í gær var þegar í sóttkví. Mun fleiri sýni voru greind í gær en undanfarna daga en smit hlutfall var svipað. Greining hjá íslenskri erðagreiningu bendir til að samfélagslegt smit sé lítið, segir sóttvarnalæknir. Til eru 3200 sýnatöku pinnar hjá Landspítala og von á fleirum í lok vikunar. Sóttvarnalæknir segir að ef skortur verður á þeim, verði greining hjá íslenskri erðagreiningu látin víkja fyrir greiningu á veikum einstaklingum. Í fyrramálið verði ljóst hvort hægt sé að nota 10.000 pinna sem tæknifyrirtækið Össur framleiddi. 123, þar af 14 starfsmenn heilbrigðisstofnunar Austurlands, er í sóttkví á Egilsstöðum eftir að starfsmaður heilsugæslunar greindist með veiruna. Tæp 60% þeirra sem greindust með koronaveiruna í gær voru í sóttkví. Alls greindust 89 í gær. Samtals hafa þá 737 greinst smitaðir hérlendis. 15 dvelja á Landspítalanum, þar af eru 2 á gjörgæslu og 1 í öndunarvél. 68 batnað. Af 460 sýnum sem voru greint hjá íslenskri erðagreiningu í gær var aðeins eitt smit. Sóttvarnalæknir segir að þetta geti verið merki lítið samfélagslegt smit. Sóttkvíin sem við erum að beita er að skila árangri í því að við erum að stoppa smitað einstaklinga af mjög fljótt. Það líka ánægilegt að segja frá því að reiknilíkani sem að háskólan hefur verið með og birtir meðal aukningu á fjölda sýkinga per dag per 1000 íbúa í Evrópu er áfram einna lægst hér á Íslandi miðað við hinn Evrópulöndin. Landlæknir og sóttvarnalæknir sendu í gær bréf til allra leikskóla, grunnskóla og foreldra þar sem mikilvægi þess að halda skólum opnum var áréttað. Við teljum að það sé mikilvægt fyrir velferð barna og mikilvægt fyrir vinnuframlag, heilbrigðisstétta og annara framlínustétta og það ógni heldur ekki velferð eða heilsu barna eða kennara. Vigfús Bjarni Albertsson, sjúkrásprestur á Landspítala, segir marga eiga erfitt með þá einangrun sem fylgir auknum sóttvörnum. Vegna samkomubanns hefur til að mynda reynst ómögulegt að halda hefðbundnar jarðarfarir og erfidrykkjur. Þetta truflar eðlilega nánd, þetta ástand, og við því er ekkert að gera, en við verum svolítið að kunna að læra að tjá okkur það og líka kannski að finna leiði sem geta að hjálpa okkur í því. Ég meina, sorg krefst nándar, snertingar, samtala og nærveru og því miður og þá er þetta ástand að hafa áhrif á það. 4500 hafa sótt hlutabætur hjá Vinnumálastofnun sem opnaði fyrir umsóknir klukkan rúmlega 10 í morgun. Alþingi samþykkti á föstudaginn lögum greiðslur til launamanna sem faraði skert starfshlutfall
hjá fyrirtækjum sem eiga í rekstrar erfiðleikum vegna koronaveirunnar. Ríkið mun greiða allt að 75% launa fólks fram til 1. júní að hámarki 700.000. Þeir sem eru með 400.000 krónur í laun á mánuði halda óskertum launum en skerðingin eykst eftir því sem launin hækka og starfshlutfallið lækkar. Sigríður Dögg Auðunsdóttir, fréttamaður, er með forstjóra vinnumála stofnunar. Já, það hefur verið mikið álag á vef vinnumálastofnunar í dag því að umsókninar eru allar rafrænar. Það er hægt að sækja 25-75% bætur á móti skertu starfshlutfalli. Unnur, hvernig hefur þessi skipting verið í dag? Það eru 58% af þeim umsóknum sem við okkur bárust í dag sem að þar sem er verið að sækja 75% greiðslu. 75% bótagreiðslu. Þannig meiri hluti þeirra eru að sækja þetta hæsta hámark. En vitið hvaðan þessar umsóknir eru að koma frá hvaða fyrirtækjum? Ég veit að það er mjög mikið frá Icelandir. Og það það sem við áttum vona. Við vissum alveg að þau væru á leiðinni og þau myndu koma strax. Og það skýri nú sennilega líka þetta háa hlutfall. Já, vonaði ég að þessi tala lækki, það verði ekki svona mikið af umsóknum 75% mótframlag er að fer að líða aðeins lengra á vikuna. Var mikið að fólk hringdi inn og hafði spurningar þetta? Já, það eru 1800 símtöl sem kom inn í kerfi í dag og því miður gátum við ekki náðum ekki að svara öllum en við byggjum fólk bara velvinningar á því og byggjum það bara að reyna aftur eða senda okkur tölvupóst. Og svo bendi ég líka á heimasíðuna að það er mikið spurt og svara þar, alveg stór kafli. Hvað var fólk í dag helst að spyrjum? Alls konar bara, hvort að það geti verið að sækja mjög tveimur atvinnureikundum, hvort að þyrst að hafa verið eitthvað ákveðin tími í vinnu, alls konar spurningar sem að leita fólk. Hafið þið hugmyndum hvað þetta verður mikill fjöldi sem mun sækja Nei, við höfum ekki hugmyndum að það komi 4.500 umsóknir í grunninn í dag og það ætlaði kannski verið að fara að skýrast eitthvað svona þegar nær dregur helginni býsti við. Takk fyrir þetta og við segjum svo lokið hérðan. Já, takk fyrir það Sigríður Dögg. Seðlabankastjóri segir að þak á verðtryggingu sé óþörfi. Útlit sé fyrir mun minni verðbólgu en spáð hafði verið og vaxtakjör almennings hafi batnað verulega á undanförnum árum. Seðlabankinn og stjórnvöld hafa á undanförnum dögum kynnt tugi aðgerða sem ætlað að milda höggið af útbreiðslu COVID-19. Í dag bættist enn eitt úrræði við því Seðlabankinn hyggst ræsa peningaprentvirarnar til að kaupa ríkisskuldabréf fyrir allt að 150 milljarða. Þetta á meðal annars að tryggja að nýlegar vaxtalækkanir skili sér til heimila og fyrirtækja. Nýjasta efnahagsspá Seðlabankans úrelt og sökum óvissu þykir ekki ráð að gera nýja svo stöddu. Þess í stað birti Seðlabankinn tvær sviðsmyndir, annars vegar ljósa sviðsmynd og hins vegar dökka. Sú ljósa gerir ráð fyrir að faraldurinn gangi yfir á tiltölulega skömmum tíma og að ferðamenn byrja að skila sér aftur á síðari hluta ársins. Sú dökka gerir ráð fyrir að faraldurinn gangi yfir á lengri tíma og að ferðamanna árið, eins og það leggur sig, fari forgörðum. Samkvæmt þessum sviðsmyndum verður samdráttur í ár á bilinu 2,4 til 4,8% og atvinnuleysi yfir árið á bilinu 5,7 til 7%. Það gæti þó verið meirum tíma, auk þessum úrræði ríkisstjórnarinnar, munu komið vekk fyrir mun hærri tölur. Þá vekur athygli að gert er ráð fyrir því að vegna þessa ástands munu verðbólga verða lægri en spáð var, ólíkt því sem gerist í bankahruninu. Hún verði aðeins á bilinu 1,4 til 1,5%. Sem á meðal ástanna þess að ekki verður sett þak á verðtryggingu, líkt og verkalýðshreyfingin og fleiri hafa kallað eftir. Og það að fara að fikta í vísitölunni, fara að fikta í þeim lánasamningum sem eru fyrir hendi, það að bara fara að hækka vexti og allt óstöðugleika og svo framvegis. Við erum að tala miklu lægri vexti og lánum til heimilanna núna heldur morgun bara fyrir tveimur árum. Og þau munu halda áfram að lækka. Þannig að það mjög mikilvægt að munu horfi á báða þessa þætti. Ekki bara verðtryggingaþáttinn, líka vaxtaþáttinn. Þá segist Ásgeir ekki eiga von á verðhækkunum þótt gengi krónunnar hafi lækkað 10% frá áramótum, því annar kostnaður hafi lækkað á móti. Ég held að mjög mörg fyrirtæki hafi enga aðstöðu til þess að gera það út af því að það bara minni eftirspurn. Olíuverð er að lækka, verð á hráverum, verð á ýmsum framleiðsluvörum er að lækka og það mun líka koma inn í hér hjá okkur. Fólk í greiðslu erfiðleikum vegna efnahags ástandsins býðist að frista húsnæðislán í allt að 6 mánuði og taka út séreignarsparnað sem nemur útborgun upp á allt að 500.000 á mánuði. Barnabóta auki sem nemur allt að 40.000 krónum á hvert barn verður greiddur 1. júní. Flestar þeirra aðgerða sem að ríkisstjórnin hefur kynnt miðast við að koma fyrirtækjunum til bjargar. Sumnar nýtast þó einni fólkinu beint eins og til að mynda greiðslu til þeirra sem fari í skert starfshlutfall. Þá hefur verið kynnt að þann 1. júní næstkomandi verði greiddur sérstakur barnabótaauki.
Hann verður skattfrjáls og nemur 40.000 á hvert barn á heimili þar sem einstaklingstekjur eru undir 927.000 á mánuði. Miðað er við tekjur þess tekjuhærri ef að ræða hjón eða sambúðafólk. Færi tekjur yfir það, lækka bæturnar helming og nema 20.000 á barn. Þá í aðgerðum ríkisstjórnarinnar að finna heimild til úttektar séreignarsparnaðar upp á alltaf 800.000 krónur á mánuði í 15 mánuði. Það gæti þýtt útborgun upp á 400-500.000 eftir skatt fyrir þá sem geta nýtt heimildina að fullu. Þá hafa lánastofnanir boðið upp á frestun á afborgunum húsnæðislána. Margar eru enn að útfæra úrræðin en hjá flestum það þannig að afborganir tímabilsins leggjast ofan á höfuðstól lánsins ásamt vöxtum og hækka því afborganir sem eftir sem því nemur. Sem dæmi hefur almenni lífeyrissjóðurinn boðið upp á frystingu í 6 mánuði, lífeyrissjóður verslunumanna í 4 og Arion banki í 3. Yfir 10.000 tilfelli greindust á Spáni og Ítalíu síðasta sólarhringin. Neðanjarðalestir voru enn yfir fullari í Lundunum í gær þrátt fyrir útgöngubann. Greindum tilfellum á heimsvísu hefur fjölgað afar hratt í þessum mánuði. Rúmir 2 mánuðir liðu þar til tilfelli á heimsvísu voru orðin yfir 100.000. Það liðu innan við 2 vikur þar til þau voru orðin 200.000. 3 dögum síðar voru greind tilfelli yfir 300.000 og í gær, aftur aðeins 3 dögum síðar, voru þau orðin yfir 400.000. Framkvæmdastjóri Sameinuðu þjóðanna segir kórónuveruna ógna öllu mannkyninu og bað ríkar þjóðir að aðstoða ríki sem eru verri í stakk búin til þess að takast á við faraldurinn. The worst thing that could happen is to suppress the disease in the developed countries, but let it spread like fire in the developing world, where then millions of transmissions would take place, millions of people would die, and the risk of mutation would be there. Þungamiðja útbreiðslunar virðist enn vera í Evrópu. Í dag var tilkynnt yfir 5.000 tilfelli bæði á Spáni og á Ítalíu. Fleiri eru nú látin af völdum COVID-19 á Spáni en í Kína, samkvæmt opinberum tölum. Staðfest dauðsföll vegna faraldursins eru langflest á Ítalíu, yfir 7.500. Giorgio Gori, borgarstjóri Bergamo, sem hefur orðið afar illa úti vegna faraldursins, einn þeirra sem telja fótboltaleik í meistaradeild Evrópu hafa ýtt undir hraða útbreiðslu sjúkdómsins. 19. febrúar mættust ítalska liðið Atalanta og spænska liðið Valencia á Ítalíu. Gori segir 40.000 manns frá Bergamo hafa mætt á leikinn. E molti di più che invece sono rimasti nei loro comuni, magari l'hanno vista insieme, in famiglia, gruppi, al bar. E quindi certamente quella sera c'è stata un'occasione di forte diffusione del contagio. Breska hirðin greindi frá því í morgun að Karl Bretaprins væri smitaður af koronaveirunni. Karl sem 71 árs sagður við góða heilsu. Hann nú í sóttkví ásamt eiginkonu sinni sem ekki smituð í Balmoral kastala í Skotlandi. Ekki hefur komið fram hvernig prinsinn smitaðist en breskir miðlar hafa bent á að hann hafi nýlega hitt Albert, fyrsta af Mónakó, sem einnig sýktur. Stjórnvöld í Bretlandi hafa verið gaggrind fyrir að bregðast seint við. Á mánudag tók gildi útgöngubann þar í landi, en neðanjarðalestar voru samt enn yfir fullar í gær og lögreglan þurfti að skerast í leikinn í þessum almenningsgarði í miðborg Lunduna. Það er ekki bara hér á landi sem fólki ráðlagt að halda sig heima og takmarka samneyti við annað fólk. Fjöldi Íslendinga býr erlendis og þeirra býða sömuleiðis allskyns áskoranir. Staðan í Berlín er svo að hér er búið að setja samkomubann fyrir fleiri en 2 einstaklinga. Mm-hmm. Að undaskildu auðvitað fólk sem býr saman. og skólinn ykkar er búin að vera lokaður í viku, verður lokaður fram yfir páska, að minnstakosti. Og annars var allir glæðir, ekki? Og líka búðin hérna í refer koma með línur fyrir veiruna. Í gólfið, já. Okkur er öllum gert að halda okkur heima og ekki fara út nema í örfá myndatekningatilvikum. Það ríkir mikil óvissa hversu lengi þetta ástandin vara og fólk áhyggjufullt yfir geðheilsu sinni meðan það fast heima og eins hvernig minn vinnumál verða þegar að þetta er loksins yfir staðið. Hvenær sem það verður. Hér á Nýja-Sjálandi að þá frá með 26. mars að þá öllum fyrirskipað að halda sig heima og eingöngu nauðsynleg þjónusta verður í gangi. Það má fara út í göngutúr að hreyfa sig og það má fara út í búð að kaupa í matinn en annars á fólk að halda sig heima með sínu heimilisfólki eingöngu.
og þannig verður þetta næstu fjórar vikurnar. Og flestir taka þessu bara með ró og ég held að flestum finnist þetta að vera hárrétt ákvörðun hjá stjórnvöldum. Hér búið að loka landinu, þannig að hinga koma engir fleiri túristar í bráð. En farbannum nætur líka orðið raunveruleika, bráða með morgundeginum þar að segja. Það búið að loka öllum skólum, flestum veitingastöðum allt hér í kring. Það engin mataskortur í landinu, ekki að ráði allana. Hér alltaf hægt að grípa ávexti, það líka alltaf veiða fisk og sjó. Bjartsýni almenn í landinu, fólk er vongott að lífið haldi áfram um leið á þessi faraldur er yfir staðinn. Núna er vika síðan að útgöngubann var sett í gildi hér í Kaliforníu. Fólk er beðið að halda sér heima fyrir og ekki að fara út að óþörfu. En á sama tíma þá er fólk hvatt til þess að hreyfa sig. Skrýtni tímar, mikil óvissa í gangi. Það er búið að framlengja lokun skóla til fram yfir páska. En við reynum að gera það best úr þessu, hérna eru krakkarnir að vinna skólavinnuna. Konan mín að loka sig inn á skrifstofu, er að vinna þarna inni. Ég hef komið fyrir í gestahúsum við úti, þar sem ég að reyna að vinna. Og við náttúrulega reynum að gera það best úr þessu og sem betur fyrir gott viður, þannig að maður getur farið út og loft þessi á til. Í Ástralíu búa 25 milljón manns og í dag hafa 2139 greinst með koronavírus. Og átt að hafa látist. Við búum í fylki sem heitir Queensland. Hér eru skólar ennþá opnir. En í stærri fylkjum í Ástralíu hafa skólar lokað. Bestu kveðju til Íslands, til ykkar allra. Nú að gera að vera heima. Leikið var við á því hvort fólk hefur verið útsett fyrir smiti ferðaði sóttkví, segir yfirmaður smitrakningar teimis almannavarna. Yfir 9000 manns eru nú í sóttkví. Þeir sem þurfa að fara í sóttkví eiga tilkynna það gegnum heilsuveru eða símleiðis á heilsugæslustöð. Fólk sem smitað af COVID-19 á að vera í einangrun. Fólk sem hefur umgengist smitað fólk innan við sólarhring frá því að það sýndi einkenni á að vera í sóttkví. Miðað við það að fólk hafi verið í 2 metra nálægð í 15 mínútur eða lengur. Mikil útsetning að það er snerting, til dæmis með handabandi eða faðmlag eða eitthvað þess háttar. Ef einhver sem smitaður af COVID, til dæmis hóstar yfir því, hnerrar yfir því eða nálægt þér eða yfir kannski sléttan flöt sem að þið bæði snertið. Hvað ef það vafi á því hvort fólk uppfyllir skilyrðin að vera útsett fyrir smiti? Vafin frekar túlkar þannig að fólk fyrir sóttkví þarf til að skoða máli betur. Tökum dæmi sóttkví. Gunna smituð af veirunni. Daginn áður, en hún fór að finna fyrir einkennum, hafði hún hitt bróður sinn Jón í kaffi lengur en korter. Jón þarf að fara í sóttkví, en ef hann ekki með einkenni, öðru heimilisfólki óhætt að sækja í vinnu og skóla, vegna þess að þau hafa ekki sjálf umgengist neitt með sjúkdóminn. Það þó ekki æskilegt að Jón sé í sóttkví á sama stað og fjölskylda sín. Ef það ekki hægt annað, nauðsynlegt að takmarka snertingu eins og hægt við þann sem í sóttkví. Fari Jón að finna fyrir einkennum, þarf hann að fara í einangrun og aðrir sem hafa verið á heimilinu í sóttkví. Sóttkví stendur í 14 daga. Fólk á að tilkynna símleiðis til heilsugæslu þegar sóttkví hefst. Svo eru fjölmargir í sjálfskipaðri sóttkví vegna viðkvæmrar stöðu sinnar eða aðstandenda. Frá og með 19. mars þurfa allir Íslendingar og útlendingar búsettir hér sem koma frá útlöndum að fara í sóttkví. Sama hvaðan þeir koma. Þetta á þó ekki við áhafnir flugvéla og flutningaskipa. 10.500 sögðust vera erlendis fyrir mánuði. Af þeim meira en helmingur kominn heim eða 6.000. 1.000 til viðbótar stefna á heimkomu fyrir mánaðamót. 10 dagar eru nú síðan samkomubann tók gildi. Á Akureyri nýttu margir góða veðrið í dag til að styrkja sig andlega og líkamlega. Það svona maður slakkar á í göngunni. Komast út bara, anda sig fersku lofti sem vonandi ekki korona í. Maður nú bara búin að reyna að finna sér eitthvað að dunda við. Göngutúr og hreyfa sig heima og sjónvarpi og Netflix tekið grimmt. Hvað hafið þið verið að gera ykkur til dundurs? Læra að fara hestbak út að labba. Eru ykkur farið að leiðast? Já. Ó já, mjög mikið. Ég nú en reynda mest heima nema ég fór út að ganga og ég að prjóna og horfa á sjónvarpi, hlusta á músík. Hvernig líkar þér þetta ástand? Já, auðvitað líkar mér það ekki en ég set það ekki fyrir mig.
út af því að það nú alltaf sól og fallið veður og svona. Ég að hreyfa mig mikið. Nú vil ég draga fram að reiðhjólið. Ég hef ekki hjólað bara í marga mánuði. Svo ég reyni að hreyfa þessi mest og... Já, og svona halda í ákvæðnina. Leiðist þér ekkert? Jú, inn á milli. Er eitthvað sem þú mælir með að fólk geri á þessum tímum? Já, fara út að hreyfa sig. Mjög gott fyrir sálina. Svo ég reynda líka í sjónvarpsþáttaseríunum. Búin að sökkva þér aðeins á Netflix? Já, er í Víkingunum núna. Og í Kastljósi í kvöld ræðir Einar Þorsteinsson við Pál Matthíasson forstjóra Landspítalans. Þar verður meðal annars farið yfir burði spítalans til að bregðast við COVID-19 farsóttinni ef svartsýnustu spár ganga eftir. Og það verður nú, en á morgun verður suðvestlæg átt á landinu og jelji að vænta um vestanvert landið. Öllu bjartar verður yfir austanverðu landinu og hiti verður yfir daginn eða rétt yfir 0 gráðum. En austanlands gæti þó hiti náð 5-6 stigum, hlýnar helgina. Theodór Freyr Hervarsson veðurfræðingur fer yfir horfur næstu daga að loknum íþróttafréttum og það Þorkell Gunnar Sigurbjörnsson sem að flytur þær í kvöld. Spjótkastarinn Ásdís Hjálmsdóttir verður ekki fyrst íslenskra kvenna til að keppa á fernum ólympíuleikum. Það var ljóst þegar ákveðið var að fresta leikunum í Tókíó. Og það náttúrulega gífurlega mikil vonbrigði. Heims- og ólympíumeistarinn í þrístökki fagnar hins vegar ákvörðuninni að leikunum í Tókíó verði frestað. Og Thomas Bach, forseti Alþjóðaólympíunefndarinnar, segir endanlegar dagsetningar leikana ekki liggja en fyrir. Íþróttir hér eftir fréttir. Þá ætlum við að fara yfir það sem var helst í þessum fréttatíma. Nýtt spálíkan fyrir COVID-19 gerir ráð fyrir að mest 2300 smitist hérlendis, en áður var talið að alltaf 6000 gætu veikst. Ekki er talin hætta á að sýnatökupinnar sem notaðir eru til að greina smitt klárist. 4500 sóttu hlutabætur hjá Vinnumálastofnun á fyrstu 6 klukkustundunum eftir að opnað var fyrir umsóknir. Lægst er hægt að fara niður í 25% starfshlutfall og fá bætur á móti. Samdráttur á árinu gæti orðið alltaf 5% ef svartsýnni sviðismynd Seðlabankans gengur eftir. Seðlabankastjóri segir enga þörfa á að setja þak á verðtryggingu enda ekkert útlit fyrir verðbólgu. Staðfest dauðsföll vegna COVID-19 eru orðin fleiri á Spáni en í Kína. Neðanjarðalestir voru yfir fullar í Lundunum í gær þrátt fyrir útgöngumann og Karl Bretaprins er smitaður af veirunni. Útgöngubann, óvissa og skólahald heima er meðal þess sem blasir við fjölmörgum Íslendingum sem búsettir eru víða heim. Fólk vonar það besta og sendir góðar kveður heim. Það var þessum fréttatíma lokið. Næstu fréttir eru í útvarpi og sjóvarpi klukkan 10 í kvöld og nýjustu fréttir alltaf á rúf.is. Við minnum líka á rúf appið fyrir snjalltæki. Verðið sæl.